Wow, lihat teman-teman. Itu ada banyak mainan teman-teman. Wow, mari kita lihat dekat teman-teman. Wow, ini berlumpur sekali. Lihat lumpurnya. Wow, kehitaman. Abu-abu tua. Wow, banyak sekali. Kita kumpulkan dulu ya teman-teman. Nanti kita cari air bersih. Lalu kita bersihkan. Oke teman-teman. Wow, ini ada tempatnya teman-teman. Kita kumpulkan di sini. Wow, ini yang besar dulu teman-teman. Wow, ini kayaknya kereta api teman-teman. Wow. Wow, ini palu teman-teman rupanya. Lihat. Kecil lagi. Wow, kayaknya ini hewan teman-teman. Wow, ini mobil derek teman-teman. Wow. Wow, ini ada senjata laras panjang teman-teman. Ini ada karakter teman-teman. Wow, nanti kita lihat teman-teman. Ekskavator. Sesudah kita bersihkan, ya, baru kita tahu. Wow. Ini yang terakhir teman-teman. Wow, mainannya sudah kita bersih, sudah kita kumpulkan teman-teman. Lalu kita cari air bersih. Let's go. Wehehe teman-teman. Di sini ada air bersihnya teman-teman. Kita bersihkan di sini ya. Kita bersihkan. Wow, ini dulu teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil balap. Mobil Batman. Kita taruh sini dulu teman-teman. Lalu kita bersihkan ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini ekskavator alias beko. Wih, mantap. Kita taruh sini dulu. Ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini bulldozer. Wih. Sini. Wow, ini ada karakter teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini Superman. Superman berbaju merah. Tis not over. You are undone. Kita taruh sini. Wow, ini yang ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini tank baja. Tank bajanya. Kita taruh sini. Wow, ini yang besar teman-teman. Mari kita lihat. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini bus telolet. Besar sekali. Mantap. Kita simpan di sini. Lalu kita bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, ternyata ini kereta api Thomas. Mantap sekali. Kita simpan di sini. Wow, ini ada hewan teman-teman. Mari kita lewat. Hewan apa ini? Wow, rupanya hewan sapi teman-teman. Sapi peras. Kita taruh sini teman-teman. Ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini truk kontainer. Box. Kita taruh sini. Ini teman-teman. Ini palu teman-teman. Wow, ternyata ini palu Thor. Mantap sekali. Wow, ini ada karakter lagi teman-teman. Lihat teman-teman. Ini Spiderman, laba-laba. Mantap. Kita taruh sini dulu. Ini teman-teman.
Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini mobil ambulan. Wih, ambulannya. Yos. Wih, mantap sekali teman-teman. Wadidaw, rupanya ini mobil molen teman-teman, mobil pengaduk semen. Mantap. Masukkan di sini. Wow, ini ada laras panjang teman-teman. Mari kita lihat. Wadidaw, rupanya ini senjata mainan teman-teman. Sofkan. Ada teropongnya lagi. Mantap. Terus ini. Yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini mobil derek. Wih, truk derek. Terus ini yang terakhir teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini mobil balap warna hijau. Mantap sekali, mantul besinya. Mainannya sudah kita bersihkan semua ya teman-teman. Lihat. Tunggu kita bawa pulang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Bye-bye. Sampai jumpa lagi.